Seni hepsiyle üst üste koysak diyet kesmeye gücün yetmez bize. Şu koca deryada senin gibi namı büyük çok adam gördük biz. Modona hakim olmak demek, Doğu Akdeniz'e hakim olmak demektir. Modon, Doğu Akdeniz'deki en önemli kalemiz. Akdeniz bizim olacak! Ya Rabbi, bu İslam ordusunu sen kafirlere karşı galip eyle. Modon'da fetih sancağımız dalgalanacak. Sancak çekilsin Leventler! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Modon'a dikilecek olan sancağımız Doğu Akdeniz'in hakimi olduğumuzun işaretidir. Allahu Ekber!